Sound check. Sound. Sound check. Sound. Sound check. Sound check. Sound. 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 Sound check. Sound. Sound check. Siyempre, ay na, magbalit ka rin. Tapos yung first day. Alam nga ito. Opo, ikaw yung masaya. Kaya rin ko kayo ng pasok. Ikaw yung nakuha. Please all kneel. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. You expired, Jesus, but the source of life gushed forth for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fount of life, unfathomable divine mercy, envelop the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which gush forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not to temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven and is seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there he will come again
to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. For the sake of his sorrowful passion, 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 Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion,
for the sake of his sorrowful passion. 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 Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion. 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 For the sake of
His sorrowful passion. For the sake of His sorrowful passion. For the sake of His sorrowful passion. For the sake of His sorrowful passion. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of His sorrowful passion. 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 Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly
Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, for the sake of his sorrowful passion. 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 Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. O blood and water, which goes forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Eternal God, in whom mercy is endless and the treasury of compassion, inexhaustible, look kindly upon us and increase your mercy in us, that in difficult moment we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen.
Maya pagat panapon po, at yuta na po king kalimangaldong nobenaryo para kang apong mamakalulu. King lagyunig pa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. O Jesus, pibata mo ing maragula kasakitan, bang maging yang mayaning krus ning ketawan, at ikami, mirinan kayang masampat akabiyayan. O ginong menat bus kaya kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sa po ing panalangin mit at least kaya ka. Ding marawa kami marusak kaya ka, pinakura ka king krus. Antimong kriminal, kinawakan danom, at ding tampalasan, dininanda kang aslam asemutanan at do, itinamang kalibakandad pamamalkarara kaya ka, yaing minye kaligtasan kaya kami. O ginong menat bus kaya kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sa po ing panalangin mit aklis kaya ka. King Kalbaryo, tikyana ka ning alagad mo, kaya beya ing indong Virhen Maria. Tinangis la kabang ikami, agyang kapatak mo manglwa, alakeng tatangis keka, pauli da rin kasalanan mi. King kapamilatanan ning Virhen Maria, adwan mi, ing patawad mo't pakalulu. O ginong menat bus kaya kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sa po ing panalangin mit aklis kaya ka. Mete ka kay ba't daring amano mong igpa, kaning gamat mo, ipanibala ke ing kanakong espiritu. May gabakya ing tabing nin templo, meralumdumya niya to, miyad danan lang takot, ding may marusak ka. Dapot, king kamatayan mo ginu, dininan mo keng bayong biye at sikanan, bang makatuki kaming mitmong katapatan keka, at mirinan kaming dake, king pamanalakad mong pasibayo,
ibat karing mete. O ginong menat boske kami, pepayla sa ulimi, pakiramdaman mo sa puing panalangin min, aklis kaya ka. Dapat kapaglarinan si Claude Tamo. Uli daring kasalanan adepatan ko, Pakalulu gino, pakalulu. uli ning kasalanan din pengari ko, kapatad at kakaluguran. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning kasalanan ning mabilog ayato. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning ketasan loob at kesyasan din puso mi. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning kamwa at palibuntok. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning kapalmuran. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning pamangiling ak kayalang-galang karing Aldo Domingo at fiesta. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning kapanakawan ang pong dapat matulid. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning kanawangan at iskandalo. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ring makapangilabot a kasalanan alalabag king katuliran king biye, ring kontraseptiva at ing abortion. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning abuso at kapanyaran, agagawan din tao king yato at king kalikasan. Pakalulu gino, pakalulu. Uli da ring kapatad ming mga salanta karing kalamidad. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning pamangamit at pamanulak karing marawak ka bisyo, lalo na king droga. Pakalulu gino, pakalulu. Uli king pamandakura king dangalan daring tao, kapamilatan ning prostitusyon, at pamanabuso karing anak. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning pamanabuso at kailan masabal, karing kapatad ming katutubong Pilipino. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning giyera at terorismo, kilub at luwal ning bansami. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamakundangan king parang tao. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning pamanyalansang king Santa Iglesia. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning pamanupad king pamag-ayuno at abstinensya. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning dewakan amanyira king beda ring talasawa. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning kayalan masabal ding pengari. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning era pamaminto ding anak. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning pamanyalansang king Santo Papa. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning kalapastanganan ang mararapat laban karing obispo, pari, relihiyoso at madre, ang makadaon king Diyos. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning kapalmuran ang mararapat karing kekang larawan. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning kayalang-galang karing pisamban. Pakalulu gino, pakalulu. Uli daring abuso at marok, apamangamit karing sakramento. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ning dewakan ding kasulatan amalmura king Diyos. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ring kapatad ming Kristiyano, karing alawang sekta at kasalpananayan, akinawani kingindong Santa Iglesia Katolika. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ring Kristiyano a urong sulong alog. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ring makasalanan a misasakwil king grasya. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ring pakakalulong maghingalo. Pakalulu gino, pakalulu. Uli daring sablang magkakasakit akaladwa king purgatorio. Pakalulu gino, pakalulu. Uli ring sablang daralan kasakitan. Pakalulu gino, pakalulu. Esa mikawani kako kapilanman, ingaslag ding divinong mata mo, itani kalame king pasbol ning tabernakulo, ing saluan kong puso, ninumopin nga ng kukutang San Pablo, ing ating upayang ikawani na kami king kekang lugod, o Kristo. Ing kaligaligan, ing kasakitan, ing pangalupig, ing danop, ing kalubasan, ing panganib, o ing kamatayan. Daptan mo sapo ing panamdam na, ing makaluko, ng api ning malasinta, at king pamangilala na king kailan ng pasalamat, ang poking kapanyalansangan, adarap tana, malasoya king sindak,
Tumangi siya sa't sumisi, at magkapilit magbayo, at miyaya king sintamo, yanasa. Pamigunam, ing sukat ng Jesus king bitis ng wanan, pamamasang ibat king libro daring dalit. Ing ibiya ko danumwaring mitutugtog, pati butol ko tila mga lambot. Ing puso ko pagkaitwari ing kalupa na, ngening kilubning salo ko pilit malalasoya. Ining akmulan ko may ngariyang kapsang malangi, ining dila ko mipapakatya karening pisngi. King burak ning kamatayan ti ko mipase, mipadurutan ko karing dakalaso, kasungyuran lang pusakal ding kukubkub kako. Bisbus dalaring gamat at ding bitis ko, abibilang ko laring sablang butol ko, deting tao, piyalbenda ko at pituro-turo. Pirarakayanan da ing sinulod ko, at pipangi ngalmande ing kakong baro. O Gino, emo ko lalakwan magsolo-solo, ikang kakong sikanan, marapal kang sumaup kako. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Nanoya ing gamit ning bitis, no karinda kadarala rin kaya kang bitis, kuknan taya ing sarili tamo. Sa sambanda ko po, kabanal-banalan na sugat ning bitis ng wanan, ning ginukong Heso Kristo, at pauli na ning sakit, api bata mo kaniti, ipanigapo ko, o menat buska ko. Sugatan me ing kaladwa ko, king pako ning sintamo, pagkalam mo kong pung metong amatibe kapanaligan, at grasyang tuntun kung kapilan man, king dalan ning malmong kautusan. Igpami at ikabanwa, misamban niya ing lagyo mo, datang kaya kaming kariyan mo, mipamintuan nin lob mo, ket isulip ante banwa. Ing kakanan mi, King Aldoldo, ibe mo kaya kami, King Aldongeni. Ampong ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anti ing pamamatawad mi, karim mi kasala kaya kami. Mga mo kay paisaw, King Tukso, nune, ikabos mo kami, King Marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ing ginong Diyos sa tiyo kaya ka, nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngini ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ikpa, king anak, ang poking Espiritu Santo. Antimoin sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Panalangin. Apong mamakalulo, Jesus kong mengabos, pakamalan at menatbos king katawan, tinipa ka keti sulip, at likben me ing makaipot adalan, ban ipakit mo kaya kami, ing ialis yan, akapagsubukan ning biye. Ipaintulot mo po ing mituki ko king bakas mo, bakong isakwil, ing lilipas ng tula ning yato. Di na nyo kung sikanan, ban labanan ko yung tukso ning demonyo. Metong kupong may nang lelangan, tapukanan mo kupong tetagan king puso, ban eko mikawani kaya ka. Aslagan mo ko kaisipan, baning sablang pamalak ko, makaakma king kaburian mo. O Jesus ko, uli na po ning esukat aparusan digpa kaya ka, uyab na po ning mapait mong lasang delanan. Uyab na po ning kamatayan mo king krus, babo ning kalvaryo. Ipagkalob mo po kako ing pakalulo mo, at patawaran mo ing paulit-ulit kong pamikasala. Amen. Tauling panalangin.
panalangin kang apong Mama Kalulu. Lalapit ko keka o apong Mama Kalulu, kambening beyatan ning kaladwa ko, kambering lingas-ngas at pigagaw ko, kambering kapag subok ka nayarapan ko, kambering bagay liligalig king puso at kaisipan ko, kambeda ring pamangailangan na ring taong kaluguran ko, kambering pamikasalat kainan ko, kambening mabuli akong kasalpantayanan, kambening matbot kong kapanaligan, kambening dimot kong lugod. Lalapit ko keka, nung makananong lepitan ako, nitang babaying kayayagasan na daya, bang kalupa na, at agkilke, agyang inglaylaya na mo, ning imalan mo at kumayap ko. Lalapit ko keka nung makananong lepitan ako, nitang taong makiketong, bang tagkilan mo ko't pakayapan, bang linisan mo ko kaladwat katawan, bandinan mo kong bayong biye at parasan. Lalapit ko la naman keka, ring pakamalan ko kimbye, kalupa daret ang taong memitbit ketang paralitiko, at memusbus, king bubungan bang ikuldas de, at ilapit keka, itang kakaluguran dang ating kapansanan. Ako man po Ginoo, buri ko sang ilapit keka, ding kaluguran ko kimbye, bang ila naman, damdaman doring aman mong makapasno, at bang, ing upaya ning kalam mo, munye bayong sikanan, karintudang mangalgal, at may bugdang masiralo, bang enalamitakid pasibayo, o malili, king paglakad da. Lalapit ko keka o apong Mama Kalulu, nung makanano na kang lepitan, nitang babayeng kanineya, amay makalunos alang-alang king masakit anak na, at menalig, king degolanin puso mo, ning lunos mo, at masabal karing alang akarapat, kalupa na, lalapit kong anting asong maninaya, king pamangan ang mababalag king lamesa ning kayang amo. Lalapit ko keka, kalupa na nitang babayeng mikasala, aume danang basibasan detang tawang mapanusga, uling balo kong mapaglunos ka, at ikamong bukod makapangat mo, king sablang kakulangan ko, ikamong bukod ing makapanakab, king kamarinayan ko, ikamong bukod ing makapibangon ka nako, iba't king pangalog ko. Lalapit ko keka kalupa ng San Pedro, inyang pepakit ka kaya, at may bugyang lumbog kendi nena, inyang ikat mengmengan, at mipasyag pasibayo king lugod na, sumagid, ninggewa ng pamaglingad keka. Lalapit ko keka, antimoring alagad king Emmaus, bang kalupada, akayabera ka king paglakad ko, at alastas ko ing sablang mga palyari king biyeko, at bangking kapamilatan ding banal mong amano, impuso kong dirimla at daralumdum, mi kapaliya at miyas lagansala, at bang akilalada ka potang kasuluda ka, at mirinan kong sikanan lub marap pasibayo, karing bagi tatakasan ko. Susuko ko keka o apong Mama Kalulu, ing sablang kanako, uling ikamong bukod, ing ginuko at Diyos nimbiyeko, ikang mabibigay at mag-ari kambening igpa at ning Espiritu Santo, manggaman king alananga. Amen. Paganaka, ing larawan ng apong Mama Kalulu, yapin ing larawan ng Jesus ang makaburol, ing Santo Itiero. Ing makaburol ay Jesus, ay amenatiling mete, nunes sinubliyang mebye. Ing panalangin tamo, sana mapupupos king pangamate ng Jesus, nune miras king pamanlakad ng pasibayo, iba't karing mete. Ing pamanyubli ng mebye, ing lungkot ning tao, sa miraras, king pamagmalun, nune kalupa ng Mariang Induna, at Maria Magdalena at ding apostol. Mapupos king tula, ulining pamanyubling mebye, ing biening tao, mapupupos king kamatayan,
Nonepain turuya king ligaya banwa, makirake king pamanyubli ng mebye ning ginuta mo. Ngarang sinabi ring anghel, bakit panintonan niye busal daring mete ing mabye, alayo keti sinubli neng mebye. King lagyunig pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. O Diyos ko maalam, ikaing tatalan, kikeken kabyayaan,
po ken banalamisa re makatuking intensyones. Kapasalamatan para kari Belinda De Leon Meredith, Rosalina Esteban and family, Dennis and Yoli Pineda and family, Danico and Kim Pineda and family, Dale, Jess, and Joaquin Pineda, Puring Miranda and family, Rolly and Gina Miranda and family, Ferdinand and Dali Salalila and family, Sedi and Ena Salalila and family, Risa and Del Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Rosel Pineda, Tay and JP Wico, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Torno and Alanigue family, Mr. and Mrs. Purisima Aracena and family, Tanueco and Enriquez family, Manusig family, Seferino David and family, Dizon family, Maniago family, Roleno Tobias. Paraking kapanganakan dari Architect Mark Gabriel Bacani, Olive Mercado. Paraking sariling kapagnasan dari Jules Rosen Esteban, Joselito Esteban and family, Claire Chara Cortez, Patty Pio Thomas Cortez, Rael and Kia Cortez, Eril Kyla Ocampo, Maria Loretta Sachanco and family, Mr. and Mrs. R.J. Lobo and family, Michaeline Mylene Sochanco and family, Dennis Marion Chua, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Richard and Chona Yumul and family, Martina Eileen de las Salas, Gerald Sibayan, Lovely Canlas, Aurora Dongka and family, Luz Aison and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Mr. and Mrs. Maydu and family, Monela Maydu, Christine Angela Demara and family, Sherilyn Meredith Kayanan and family, Nikilin De Leon Bulawan, Caramela and Erlinda Vicente and family, Corazon Zaldi and family, Mariette Passion, Raymond Arciliar, Rogie Enriquez, Net Dungka, Nano and Endo family, Ronald and Jamie Pino, Sunday and Let Basilio, Joel Colleen Aiden Coronel, Ed and Lou Paras, Eduardo Granda family, Rezalian and Aldrin Granda, Olive Mercado and family, Lala Pizar and family, Chris and Leia Jacobi, Erwin Katakutan and family, Elaine Katakutan, Edith and Yuto Yoshida, Eric and Erin, Yuna Lagsamana, Jairo Seng, Elizabeth Pinpin, Cecil De Leon, Alberto Dizon, Ria Huko. Paraking malaguang kapaldanan dari Elizabeth Delani, Roel Bunyag, Mafi and Shem Dungo, Miko Manalastas, Adoracion M. Karingal, Leonardo T. Malig, Bernie C. Intal, Florentino Aizon, Adelfa Angeles, Rosalinda Datu, Erin Jamson, Lolita Ocampo, Donna Ocampo, Maribeth Candelaria, Teresita David, Rufina De Leon, Cirilo De Leon, Reverend Father Raul de los Santos, Abel Tanhueco. Pangaditala naman po din kaladwa dari Iluminada P. Giao, Roman Giao Sr., Antonio Giao, Juanita Puri, Daniel Jean Delani, Angelito Suarez, Rosita Bondo, Carmelo Lasatin Sr., Manuel Sochanco, Irene Sochanco, Vicente Pineda, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vincent Benavista, Saturnino Carmelino, Eusebia Alanigue, Maria B. Torno, Luis Torno, Robert Masangkay,
Eleuterio, Belen, Benjamin, Isaac, Feliza, Reynaldo, Elias A. Awaaw, Maria Y. Awaaw, Marvin M. Awaaw, Isidro Vicente, Tito Saldi, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Pacio, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Edita Ponsalan, Ernesto N. Aurea Ponsalan, Alfredo Aison, ang Angela Giao, Amelia Giao, Ignacio Giao, Brigido Cortez Sr., Eliza Cortez, Sister Amelia Sarmiento Opie, Efren Enriquez, Nilo Bermudo Jr., Ricardo Garcia, Seferino Angeles, Larry de Jesus, Avelina Leonardo Luisito, Reynaldo Mercado, Gabriel Coronel, Francisco and Modesta Granda, Rodolfo Garcia, Domingo and Maria David, Andres David, Antonio Sr., Talita, Angelo, Alfredo Sr., Dolores, Miguel, Carlito, Pilar, at ding sablang kaladwa, lalong-lalo na rin mga kailangan kim pakalulo ning Ginoo. Deng magmisa tamo po ni Irreverend Father Benjamin Espiritu III at Rafael T. de la Cruz. Nami pinsala, santungan mo, yaing karinan, karing sablang karokan, loob mo, yaing sikanan.
King lagyo ning ipa, amponing anak, amponing banale Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutang Kristo, ing lugod na ning Dios, at ing pamakyagom ning banale Espiritu, manatili sa kapilanman ke kayungan. At keka, antimuri. Kalugura kong kapatad, susundo tayo kaniting kapag masusyan, ing kay katamong nobenang pamagsadya, para king kapiesta na ning kay katamong kaluguran, ay apong mamakalulo. Pasalamat tamo kaya, uli ning pakalulo na kay katamu sa sadsad na katamu, king kayang grasya. Para ka ring dakalapami katagon, amig kulang tamo kapasalamatan kaya, manyad tang kapatawaran. Tiag kastange ning miyag nanagnan, ing kapanisyan, itamongan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tuto, at kay kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, King isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablangang Helampos Santo, at kay kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutamo. Ing Diyos, amayupayang tutu pakalulwa na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, King Bie alanganga. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos sa kaitaasan. Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa'y kapayapaan. Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa'y kapayapaan. Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa'y kapayapaan. Papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa'y kapayapaan. At sa lupa'y kapayapaan sa mga taong may mabuting kalooban. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, niluluwalhati ka namin, pinasasalamatan ka namin, dahil sa dakilang mo,
Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Hesu Kristo, bugtong na anak. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Maawa ka sa amin. Sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon. Ng Espiritu Santo, ng Diyos Ama, ng Diyos Ama, Manalangin tamo. O ibpaming mayupaya, pigkalugme ing bie anting kalam ibat keka. Manatili asanang susulong iti banidayo na kamiking kamatayan at idala na kem painturo king kasalpantayanan, kapanayan at lugod. Papanatilyan mo keng mabye kang Kristo Jesus. Papanatilyan mo keng makabante king panalangin at tapat ka rin kayang turo ang gaking nibulalag ke kami ing kayang ligaya. Iti adwan mi, kapabilatana mo naman, ning ginuming Yesu Kristo ng anak mo, mabibiyat magari kang bemot ning Espiritu Santo, Diyos manggaman, king alanganga. Amen.
Pamamasang iba't king libro ng Sirak. Ing Gino, metong yang ukom, haalang pamangabiran, keno paman. Eya mangabiran, king ikasira ning pakakalulu. Makiramdam niya, king daying, ning mayayalipit. Kapilan man tatatangyan, ing panigapu ning ulila, ni ing mebalo nung darayang niya iti king keyang arapan. Ing taong susuyo king Diyos, king kabilugan ng puso matanggap iya, ing keyang kayadwanan, agad miras king banwa. Ing panalangin ng mapagkumbaba, managlus ka rin king biga, patugod hanggang miras king Diyos. Iti etok nang hanggang pakibatan ning kakatas-katasan. Hanggang diri ng hustisya ing banal, at sasaldak ing matulid akayatulan, at ing Gino, eya paybalam. Ing amano ning Gino. Salamat, King Diyos. Pakiramdaman ning Ginoo, intaong maliligalig. Pakiramdaman ning Gino, ing taong maliligalig. Pasalamatan kay ing Ginoo, kapilan man, labi ko elatok ng pupuri kaya. Ing Ginoo, yang pagmaragul ko, makirandam kayo, at tumula, ikong mayayalipusta. Pakiramdaman ning Gino, ing taong maliligalig. Dapat malulam yung lupa, karing taong darapat pamikasala, at kaya lang lipulan, bang makalingwan la. Neng mamaus la ring taong matulid, pakirandamano ning Ginoo at kakabos, king sablarang problema. Pakiramdaman ning Gino, ing taong maliligalig. Malapit siya yung Ginoo, karetang may nalog, at kaya lang sasagipan, detang bilalako kapanayan. Iligtas na la ning Ginoo ring talasuyo na, alang dugpang parusa, karetang magsantong keya. Pakiramdaman ning Gino, ing taong maliligalig. Pamamasang iba't, king kadwa ng sulat San Pablo, kang Timoteo. Lumawot mi sakripisyo nako, uling dinatang ning oras, ning paglako ko keti, king yato. May kilaban kong emonano, king mayap apamakiligligan, ato paran ko ing kakong parasan, may natili kong tapat king kasalpantayanan. Ngeni tanggap ko ne ing korona na ning tagumpe ang magsadya para kanako. At ing Ginoo ing banalaw kum, yang miputong king korona king aldo ita. Emo kanako nune patina karing sablang malugod manenaya king panyatang ng pasibayo. Alang sinaup kanako, king minuna kong pamikayap, king husgado. Likwanda ko ring sabla, patawaran no sana ning Diyos, dapat inantabayanan nako ning Ginoo at dininan sikanan. Bani apasyag ko ing amano na ning Diyos, karing pagano. Miligtas ko king asbok ning leon, ing ginuyang magligtas kanako king sablang marok, at yamo rin ing mayatad kanako king kayang kayarian, kaya ing ligaya king kapilan man. Amen. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalantaya po ing maya pabalita.
ing Diyos at kang Kristo, at tinuring na ing kakaluguran na ning tao, at kelingwanan na ing kayang kasalanan, at pigkatiwala na kaya kami, ing ikalat miya, ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Itamungan po, Hallelujah, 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 Hallelujah. Ingginu manatili yake kayo. At keka antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Selita niya namang Yesus iting talimaga, karing tawong tutunggeb mayap king sarili ra, at maglibak naman karing aliwa. At ingadwang lalaking menik king templo ban manalangin. Ing metong pariseyo ya, at ing metong talapanyingil yang buwis. Tinalakad ya ing pariseyo at nga nang menalangin king sarili na, O Diyos, pasalamatan ko keka, ing era ko kalupa ring aliwang tao, mapanako, mapamirayit, makipangalugod, o kalupa ning talapanyingil buwis sa ini. Makatadwa pa ruminggo, magayuno ko. Babye ko keka, ing kapulong dake ning sablang panakitan ko. Dapot ing talapanyingil buwis, makatalakad yang marayo. Eyaman bisang matnabanwa, nune durugdugane ing salo na at sasabyana, O Diyos, malunos ka kanako, metong atawong makasalanan. Sasabyan ko kay kayo, nga ng Yesus, ing tawong iti, yang minuling may kilalang banal, arapaning Diyos, at aliwa itang metong, uling ing ninumang mitatas king sarili na mibabaya, at ing ninumang magpakumbaba, mitasya. Mayap ng balita, ning katang kaligtasan. Kapuryan keka o Kristo. Maya pa bengi po kay kayungan kaluguran kong kapatad. Atin pong kwento tungkol kening metong nga driver. May traffic ya. Taisip na atin yang balong shortcut. Nyamin tayo kitang shortcut a balo na, o ning karas na kitang kanto, ikit na yung karatula. Road closed. Do not enter. Nga na. Ba, nga na nini. Pota naman may yari na nga na. Pota kebit jayan, bantay eladaralan keni risaken nga na. Belaos ni saken na ketang road closed. Do not enter. Kabandalan, dere-derecho, ako na tayo. Ala naman talagang road closed keni bural-bural ya salo. Ne? Angga naking miras siya kita sepunindalan. Das nanim bangin. Alayo yung tete. Malagwang sabi, di nungurot ya at beli ka na inkayang minunang delanan. Karas na kitang kanto akit ne pasibayo ing karatula. Nung ingarap makasulat road closed, do not enter nga nangeni das naning gulot ning karatula. Makasulat, welcome back, mulala.
Pilit na pa kasi yan eh. Owa. King kaya katamo pong ebanghelyo ngayon eh, ating aduang klasing tao. Ne? Adwala po kanong lalaki, pareho lang at tsuking templo. At palagi ko, metong mo naman ing karelang buri. At pareho lamo buri, deting adwan tao. Buri damo, apa matulande, ingapong ginu. Oy ting parasanda. Buri damo, miligtas la. Buri damo, matulaya ingapong ginu karela. Pero mialiwala paralan. Ne? Ing meto nga tao, pelad na kingapong ginu, ing anggang agawana na para kingapong ginu. Apong gino, nga nakano. Salamat na mo rugo ko kalu parening kayabe ko kening makasalanan. Salamat na mo rugo at ko kalu pananining talapan nyingil buwis kening. Nga na. Itanggewa na pag maragol na king Diyos. Kabang ining metong naman, aliway tang agawa na para king Diyos, nune itang agawa na paning Diyos para kaya. Ing kayang sasabyan, Gino, makasalanan ko po, patawaran yuko. At sasabyan ng Kristo, king kay katamong ebanghelyo ngeni, mas metulaya kanuing Diyos, kening kaduwang lalaki, kesa ketang minuna. Bakit? Ing minuna kasi balamo mo, asalina na ing kaligtasan. E naman isipan na kailangan na pa'y sawop ning Ginu. Ne? Oo. Potaga lang, isipan na king karapatan na pa. Ing iligtas ne ning apong Ginu. Pag maragulaan ning apong Ginu, balamo mo sa ingapong Ginu pa, yang ating utang alub kaya. Uling mayapya. Kaswerti mo, apong Gino nga na siguro, atin kantalasal pantayang kalupa ko, nga na kaya. Bala na, may ka-shortcut ne banwa. Ang ganaking dasnaning alayo ing tete, at makadalakit. Uling alayang pakiramdaman. Ne pekiramdaman ning karatula, ang makasulat, road closed. Do not enter. Inyasat, alayang nga karapat at alayang aliwang dasnan. Nung ena mo naman balikan ning kayanan delanan at king kanto dasnaning makasulat, welcome back. Kaya ko sundo. Nano yung aral kay katamo, kaluguran kong kapatad? Subong kay pong bagya, ing kwento. Uling tamo man makaying pansin, ne? Neng kayi, makanyang tamo mo naman pamisip. Sometimes we do not even notice it, but at the back of our minds, we are playing the same script in one way or another. Thank you, Lord. Katoliko sarado ko po, doble kandado ko pa. Era ko po kalu pareta siping ming baleng erehe sa talan Diyos sa katawan. Sisimba ko po, Lord. Nen Domingo, karin ki nga po. At maragul ko po babaldog king kolekta. Na ako man po tantong santo apong Gino. Pero lalamang na ako man po siguro kay tasiping kumbale ni Eman sisimba ang yamo man po sanang Pasko. Manyadya pang aginaldo. Nantuturo nga pong Gino kay katamo, nakaman miligtas, nung pakikumparamya mo ing sarili mo. Alakang piyaliwa kay tandimdam ko king radyo, kin TV, kin dyaryo nga ako warer, bibaliktad la letter ko, kin dyaryo, nga nakano, the peso is not weak, because the peso is weak. Nang katukinay ta? The peso is weak, because the dollar is strong nga na. Nano? Bakang tatamo mo naman, itamong Kristiyano. Ing balor mo, ing kayapan mo, makadepende ketang nung mas marokya keka, ing siping mo. Bakanta mo naman ing kaligtasan mo. Kamiligtas, uli mong ing kekang kasiping, miras siya impyerno. Ne?
Kailangan mong ganakan. Ingingke kang kaligtasan, makatayid mo naman kingkeyang kaligtasan. Uling ala namang kaligtasang one-on-one. Alalang piyaliwa din, ketang sinaptime ingke ka, ala kang pakyalam king karela. Itang gewa mo yung buri mong gawan, kinwa mo yung buri mong kanan. Ala kang pakyalam, bala mo bandimi nga gana-gana, bandimi Pilipinas, ika ng anak nin Diyos. Uling ali. Kailangan tamong ganakan. Ing eta mo miligtas tingi-tingi. Ene man tindahan na po, ing banwa. Alang tingi-tingi ka rin. Ing kaligtasan, kay katamo, yangan. Inyaretang makasafety na yung sarili da, kay batalalang pakyalam ka rin makapadurot karela. Detang kukuanan da yung buridang kuanan, gawan da yung buridang gawan, bala mo bandira yung Pilipinas. O yan, indas nanda. Nandas nanda, dead end. Alantete, alalandas nan, nung era mo naman balikan, ing karelandalan. Ngeni, ingapong ginu, diri na nakatamong karatula. Road closed. Do not enter. Nga na ni nga pong ginu kay katamo. Sasabyanan na kay katamo, kaken. Kamaging makasarili. Kamaging gahaman. Mo do Diyos aning kay kasarili. Pakibalak mo na mo naman. Ding kay kang kaparan tao. Pakibalak mo la mo naman ding aliwa. Uliging kaligtasan mo, makatayid king kaligtasan na. Yana mo rin ta, nga na ni nga pong gino. Ika mo rin sana, maging karatula ka. Ika mo rin sana, maging karatula kang sasabi ka rin tao, road closed, do not enter. Turo mo na lamo naman, balo mo na yung dalan. Turo mo na lamo naman, ay sana ken uling king dalan na yan alalandas nan. Ngeni, potang gewa tana ing dake tamo. Potang misaw-saw tamong tuntun king ustundalan. Potang megi kang karatula. Sasabing road closed, do not enter. Pero, atin pa mo rin tao, ayeke kami kiramdam. Atin pa mo rin tawong balabalawos la, king buridan dalan. Atin pa mo rin tawong pekiramdaman damo ing sarili da. Nanggawan mo. Nanggawan mo. Hinggawan mo, manaya ka, ketang kanto. Talnan me, ing karatula mo. Banakit ding makasulat king gulot kabalik na. Naning makasulat, welcome back. Kurokyo. Welcome back, kakaluguran. Nga na. Uling ki nga pong ginutanggap tamongan. Oras mig desisyon tamong iya, ingke katamong balikan. Mo sapa ka lawot, mag-U-turn na kan tambing, balo mo namang, road closed, do not enter. Amen. Kapatad, alang shortcut king kaligtasan. Inyapin sa atin Diyos manayaya kay katamungan. Talakad tamong init ipasyag tamo ing kay katang kasalpantayanan. King Diyos at tatanggap king makasalanan a magbalik lubkeya kabang nga tamong sasabyan. Sasalpantaya ko King Diyos, igpang mayupayang tutu, di na lang king banwat yato, at kang Heso Kristong anak ng bugtong aginuta mo, pengagli king upaya ng Espiritu Santo, mi bayit kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut, tinipaya karing mete, king katlungaldo sinubliyang mebe, pepaytas siya banwa makalukluk wananing Diyos sigpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, bang mukum ka rin mabiye ampong mga mate, sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamasamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ring meding mete,
at king biye alanganga. Amen. Kapatad, ing Diyos tamo mapananggapan niya. Kaluguranong alang pamangabiran ding sablan tawo. Idalatala arapana ring pamangailangan tamo, din pamangailangan ning Santa Iglesia at ding sablang tawo. Nga tamong manalangin, pakiramdaman me ing kekang balayan, o Ginoo, ulitan tayo po. Pakiramdaman me ing kaya kambalayan, o Ginoo. Gino, ala kang papakit apaunang kayatulan, karing kalulo, at pakiramdaman mo, ing pamanalangin ding magdusa, para karing alaking kailangan da, manalangin kay Keka, o Gino. Pakiramdaman me ing kaya kang balayan, o Ginoo. Gino, pakiramdaman mo ing aklis ding ulila, at ing panigapuring may balo, para karing hanggang milikas a pamilya, at alang tuknangan. Manalangin kay Keka, o Ginoo. Pakiramdaman me ing kaya kang balayan, o Ginoo. Gino, malapit ka ring sawi puso, at liligtas mo ring ala ng kapanayan, para ka ring magsalbat manangis. Manalangin kay Keka, o Ginoo. Pakiramdaman me ing kaya kang balayan, o Ginoo. Gino, iligtas mo kami king sablang kaligaligan, para ka ring hanggang may pasakitan, at para ka ring hanggang pasakit karela. Manalangin kay Keka, o Ginoo. Pakiramdaman me ing kaya kang balayan, o Ginoo. Gino, tatalakad ka kagulutan mi, at pagkaluban mo keng upayang mipasyag king maya pabalita, ning kekang lugod, para king Santa Iglesia, ding sablang komunidad Kristiyana, at para ka ring hanggang mabibye at milalaganap king Ebanghelyo. Manalangin kay Keka, o Ginoo. Pakiramdaman me ing kaya kang balayan, o Ginoo. Ngeni, adwan taming sarili tang kapagnasan. Atin o alang pandemya at syuka o Ginoo, manaya king sisising palpikasala. King kaya kaming kakaluluan, maniga po kay Keka, iligtas mo kami king sablaming kaligaligan, kapamilatana mo namang Hesukristong ginumi. Amen. Amen.
Manalangin kayo kapatad, baning kay katamong dawon matanggap ya, arapaning Diyos ibpang mayupayang tuto. Tanggapan na sa ning ginuy tindawan karinggamat mo, king ikapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos ning upaya at sikanan, tanggapan mo reting ayin ayampang mi, at bustan mong ingkekeng kasuywan, pagdala na kang tula at ligaya. Itiyadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatili yake kayo. At keka antimuri, Yat na yoring pusuyo. makayat na no king ginu. Pasalamatan taya ing ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulin. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kamparati at numan ka rin oy pa Diyos king alanganggat lubos mayupaya kapamilatan ng Yeso-Kristong ginumi. Paulin ing lugod na king palpikasalang tao, bebana ing kayang sarili, ban mi bayit king meto nga birhen. King pamaylasa na king krus, kinabos na kami king alang kapupusa na kamatayan, at king pamanyubli ng mebye, pigkaluba na king bye alang kapupusan. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel ka rin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makiabe kami king alantok nang dang pamamye kapurian keka, at ngamingang kakanta. Santo, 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 Panginoong Diyos na makapangyarihan, na pupuno ang langit at lupa ng kalwalhatian mo. Pinagpalang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Tunay kaping banal o ipa ikampani bataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sa reting ayin king espiritu mo. Ban para kay kami. Malyari lang katawan at daya ning ginuming Yeso-Kristo. Bayo yami dawon kusang lubking pamaylasan at kamatayan. Kinwaning tinapet pepasalamat yakeka. Pirasone at binyene iti karing kayan disipulo at ngana tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti yung kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay ba't ngapunan kinwaning kalis. Pasibayo yang pepasalamat keka. Binyaning kalis ka rin kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti ikongan at minumko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayot alanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para karing sablang tao, ban keta mi patawaran la ring kasalanan. Daptan niya iti, bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Si Kristo ay namatay. Si Kristo ay namatay. Si Kristo'y nabuhay. Si Kristo ay babalik
Inyang eni gaganakan mi o ipaing kamatayan at pamanyubli ng me biye ning anak mo, darawon mi keka iting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Papakumbabaming pagamuha mo ki kamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o igpaing Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yato. Kami ganap yung lugod, kami ni kay kaming Papa Francisco, kay kaming Arsobispo Florentino, ating sablang pari. Ganakan mo na naman yung kapatid ming pepenaon at mananayin subling mi, sablang may ang nabi, tangapan mo sana, yung maligaya mong harapan, kaluluan mo kengan. Bawan mo kengan karapat dapat yung magkamit kayong biye alanganga, makayabe ng Maria, Birhen na Indo ng Diyos, San Jose, kaya ng apostol at ing sablamong santo at tinupad, king man mong kaburian, kay kabaning panahon, kurian nakat paligayan, kapamilatan ng Yeso Kristo, ang kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning Espiritu Santo, pupurian at parangalan da ka, manggaman kingalang angga. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Ing iba manayayang magbalik tamo, king dalan papunta kaya. Maus tamong eni kayang manaya kay katamo, karing amanong penabili ng Jesus kay katamo.
Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, panking kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kayang mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong, kaya kaming talapangabos. Huling kaya kaing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alananga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. Emo sa babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayana ning kay kang iglesia, at pamayapan me ang pombilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginumanatili sa kapilanman ke kayungan. At kaya ka, antimony. Idake tayang ening kapayapan ng Kristo king balang metong kapayapan po ke kayo. Peace be with you. Peace out. Kapatad nyo'y Kristo ing kordero ning Dios, nyo'y milalako king kasalanan ning yatu, mapalad na ring mayayawos king apuna ning kordero. Ginoo ako matampang tanggap kaya ka, dapat yakas may nga mano mo, humayap na ako. Ing katawan at dayang Kristo, isadsad na katangan sana, ang gaking biye alanganga. Amen. Dapat ning espiritual na pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka, king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka may king sablang bagay, at pagnasan ko, ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening pinandit, era ka atanggap king sakramento, ume ka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong kayang lubusan, ing sarili ko keka, e mo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen.
Luklok kayo po sagli para king announcement. We will be having a special second collection today for the World Mission Sunday. Funds that will be collected from this will be used for the missionaries sent all over the world. Thank you. May papengin po, Reverend Father Benjamin Espiritu III. Ala nang the fourth kanya. Mamigpari ka eh. Migpari po ala nang the fourth. So, Father Benji, ibait siya po king Immaculate Conception Paris Balibago, Angeles. Maneng ngayon, makadisto na niya po kay Immaculate Conception Paris, Parochial Vicar, Guagua. Guagua naman, ha? Ado lang Immaculate Conception Paris. Graduate siya po kayong pangapari kayong San Jose Seminary. Kawagis na nga pong setu. Nga pong setu kayong San Jose Seminary po. Graduate. And then pong pengari na ilang kilala ko, malapit na po ka rin pari, rin pengari na eh. Yung atike po, potang mag-retreat kami, pagdalada kayong pamangan, yapo mo ita. Anyway, yapo na pala ita. Agad na akong makipanganuling itang pinalasing na hipon. Agad na ako. Malapit na po ka rin pari. Siguro pining resulta na yan, may kapagpari yan. So, salamat, Father Benji, kayong pamunta mo, Kenny. The second time around. Papalakpakan tayo po, Talakad kayo po. Papagbalikan ako po ngamong kem piyesta. Ingkotang ko, manyamanin tawo. Manyaman ka nung yang magluto. Ingginum, menga di tana. Eta pa menga de. Manalangin tamo. O Ginu, idala mo king kayang kaganapan kilubdim puso mi, ing pamakinabang apakisulwan mi kaniting sakramento. Manano na sanang iting pamagmasusi, mi kabunga karimbyemi, iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ala pong shortcut king kaligtasan. Potang atin pong manukike kayo karing shortcut. Shortcut mi kwalta ka. Shortcut mi pala ka. Shortcut maging mayupaya ka. Eko po tutuki. Pay Clareta. Metong yamo po dalan papunta Banwa. Alang aliwa, nuneya pong mamakalulu, ing ginutamong Heso Kristo. Inyange ni Pamo at Chuko Keti, parang alan niya apong mamakalulu, balo ko ng atsuko kingustong dalan, at eko mag-shortcut no ka rin paman. Ing ginumanatili yake kayo. At keka, antimony. Pakabendisyonan ako ngan saning mayupayang ginong Diyos, ing iba, anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi dawon ne, umena kayo, king kapayapan. Salamat, King Diyos.